Puithiam hnaṭuan a tumpi pasarih. A tanglam ih daan pawl cu mawhnak thawinak hrangah a si. Hi thawinak cu a thiang zetmi a si. Mei-ur thawinak hrang ih sa pawl an thatnak hmun biakṭheng saklam kap ah hi thawinak sa cu an that pei ih a thisen cu biakṭheng ih kipli ah hnih a si pei. A thau hmuahhmuah cu an lak pei ih biakṭheng parah thawinak ah pek a si pei. A meifi thau, a sungril par ih a kopmi thau pawl, a kaileng pawl le a kaileng par ih a kopmi thau pawl le a thinhung ih thau pawl an si pei. A thau hmuahhmuah cu Bawipa hnen ih mei-ur thawinak in pekmi a si ruangah puithiam in biakṭheng parah a ur pei. Himi cu mawhnak thawinak a si. Puithiam hrin ih mipa cun an ei thei. Thawinak thiang a si ruangah hmun thiang sung hrimhrim ah an ei pei. Sualthlah thawinak ah siseh, mawhnak thawinak ah siseh, bangrep ih hmang dingmi daan pakhat cuih ih thawinak ih hmangmi sa pawl cu thawinak a petu puithiam ih ta an si, ti hi a si. Mei-ur thawinak ih pekmi sa ih a vun cu thawinak a petu puithiam ih ta a si. Sangrawhnak ih rawhmi siseh, uhkang asilole thirbet ih kan ciami thlairawi thawinak hmuahhmuah cu Pathian hnen ih a petu puithiam ih ta a si. Asinain kan lomi le suang lomi thlairawi thawinak hmuahhmuah cu a ro a si khalle, siti thawn rawimi a si khalle, Aaron hrin puithiam pawl ih ta a si ih anmah sungah bangrep in an zem aw pei. Remnak thawinak. Bawipa hnen ih pekmi remnak thawinak an tuah tikah a tanglam ih daan pawl hi thlun ding a si. Mi pakhat in a lungawinak Pathian hnenah phuang duh ih thawinak a pek a si ahcun, thawinak tilva le thilnu tel lo sang thawn a pek pei. Sang cu sangput ih tuahmi olive siti thawn rawi ih a sah zet ih tuahmi, asilole olive siti ih hnimmi sang pate, asilole sangput ih tuahmi olive siti thawn rawimi a si pei. Cuih tlunah thilnu thawn rawi ih rawhmi sang pawl tla a pek pei. Sang phunkhat ihsin malte cer a hleice laksawng ah Bawipa hnenah a pek pei. Cumi cu biakṭheng par ih sathi a thlentu puithiam ih ta a si pei. An that sungah sa cu an ei tengteng pei. A thaizing tiang zianghman an tangter lo pei. Mi pakhat in a thukammi kimternak ah remnak thawinak a pek, asilole amah ih lungtho in a pekmi thawinak a rak keng a si ahcun, an that sungah a sa cu an ei pei. An hlanmi a um asile, a thaisun ah an ei thluh pei. A ni thumnak tiang a tangmi sa cu an ur thluh pei. A ni thumnak tiang a tangmi sa an ei a si ahcun, cupa ih thawinak cu puithiam in a sang lo ding. A peknak cu thawinak ah siar a si lo pei ih, thil bolhhlawh sawn ah ruat a si pei ih, a eitu in a raibuar man cu a tuar ding a si. A cuih thawinak sa cu thil thiang lo thawn an daih awk a si ahcun ei a si lo pei. A zate in ur ṭheh ding a si. Cuih sa cu mithiang pawl in an ei thei pei. Thianlonak a neitu pawl in an ei asile, a eitu cu Pathian ih miphun sung ihsin sercih a si nawn lo pei. Cuih tlunah milai siseh, ṭilva siseh, a thiang lomi thil pakhatkhat a dai hnuah hi thawinak sa a ei asile, amah cu Pathian ih miphun sungin sercih a si nawn lo pei. Bawipa in Israel mi pawl hrangah a tanglam ih daan pawl hi Moses hnenah a pek. Cawthau siseh, tuuthau siseh, asilole methau khal siseh, an ei lo pei. Amahte a thimi, asilole sahrang ih dehmi ṭilva ih thau khal an ei hrimhrim lo pei. Asinain poihai dang an ṭulnak ahcun an hmang thei pei. Bawipa ih hnenih pekmi thawinak sathau a eitu cu Pathian ih miphun lakah siarcih a si nawn lo pei. Khuitawk hmun ih a um a si khalle Israel mi cun vate thisen siseh, ṭilva thisen siseh, an ei lo pei. Hi dan a burtu cu Pathian ih miphun sungah siarcih a si nawn lo pei. Israel mi hrangah a tanglam ih dan pawl cu Bawipa in Moses hnenah a pek. Remnak thawinak a petu in a pemi hrekkhat cu a hleice in Bawipa hnenah laksawng ah a pek pei. A pek tikah amah ih kut rori in a keng pei. Ṭilva ih thau cu a ir thawn a keng pei ih laksawng hleice ah Bawipa hnenah a pek pei. A thau cu puithiam in biakṭheng parah a ur pei. Asinain a ir cu puithiam pawl ih ta a si. A vorhlam khawm cu remnak thawinak thau le thisen Bawipa ih hnen ih a petu puithiam hnenah a hleice ih laksawng ah pek a si pei. A irsa cu laksawng hleice a si. A vorhlam khawm cu Bawipa in Israel mi hnen ihsin a lak ih puithiam pawl hnenah a pek a si ti langternak ih pekmi a si. Himi cu a kumkhua in Israel mi pawl in an pek ringring dingmi a si. Himi cu Aaron le a fapa pawl hriakculhnak an ngah ih puithiam an cang ni ah Bawipa hnen ih an pekmi rawl sung ihsin Aaron le a fapa pawl ih covo an si. Cuih ni ah hi thawinak sung ihsin puithiam pawl pek dingah Bawipa in Israel mi hnenah thu a pekmi a si. Himi cu sankhat hnu sankhat Israel mi in an thlun dingmi dan a si. A tlunlam ih dan cu mei-ur thawinak, thlairawl thawinak, sualthlah thawinak, mawhnak thawinak, hriakculh thawinak le remnak thawinak pawl hrangih dan an si. Hi dan pawl cu nelrawl hramlak Sinai tlang parah Pathian in Moses hnenah Israel mi pawl ih tuah ding thawinak thu pawl a sim ni ah a pekmi an si. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 7.